Allincha mozos kachunku pichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kuna aparimusaykichis kay takiy runa Víctor Jara nisqata imarayku kinsa suscriptores mañarimunku kay takiy runata. Suscriptorespa sutin karisan Andrés Eneli Pérez Gastón Jopia paykunarayku qhawarisun uj takiy kay takiy runajpata. Hinallatataj ñawripusaykichis uj yachayta tarini kay takiy runajpa kay raphi google.com nisqapi. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskita apachimuwanku paykuna kanku. Germán Silva, NBA, Marcela Susana Álvarez Martínez, José Luis Ríos Velasco, Andrés Alberto Vergara, Luis Alfredo Faúndez Enríquez. Allinchamusas kachunku paykuna, chantapis qhawarichunku chay chhika videos karisan kay kanalpi. Hinallatataj paykuna mañarimunkuman ima takiytachus uyariy qhawariy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Chantapis uj hatun k'apiy makita, uj hatun napaykunata apachiy munani kay iskay takiy runaman, paykuna kanku Bubaceta y Bastian. Bubaceta artista takirerqa Vuelve a la fuente, kutiriy futuruman nispa, chay takirerqa, chay agradecikamun tukuy sonqonwan allinchakamun noqanchisman imaynatachus qhawarinchis videonta chayta agradecikamun. Bastian kikillantataj agradecikamun chay imaynatachus qhawarisqanchista videonkuta, chayman hina noqa kusisqa kani imaynatachus paykuna chaskita apachimuwanku. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Víctor Jara a petición de tres suscriptores. Los suscriptores son Andrés Eneli Pérez, Gastón Jopia. Por ellos vamos a ver una de sus canciones de este artista. También voy a leerles un poquito de su biografía, un resumen para que ustedes se enteren quién es él, que encontré en la página google.com. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal y que me han enviado mensaje. Ellos son Germán Silva, NBA, Marcela Susana Álvarez Martínez, José Luis Ríos Velasco, Andrés Alberto Vergara, Luis Alfredo Faúndez Enríquez, que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también ellos pueden pedir o sugerir sus artistas preferidos. También les invito a que vean todas las video reacciones que tenemos aquí en el canal para... Hay cantidad de artistas y en variedad de géneros musicales. También, antes de leer su biografía de Víctor Jara, quiero enviarles un gran saludo y desearles todo el éxito a los dos artistas que me han escrito. Ellos son Bubaceta y Bastian. Bubaceta, hemos visto, es un cantante que, ¡buah!, tiene un buen vídeo, o sea, una, ¿cómo les puedo decir? Una buena composición, muy bien pensada. Hemos visto la canción Vuelve a la Fuente, en la cual él agradece el haber reaccionado. Él coincide en algún aspecto con la idea que yo tengo y yo le agradezco que me haya escrito también. Que ustedes se enteren también, a que vean que los artistas se sienten apoyados. También el artista Bastian, que hemos visto la canción Remember Piola, ¿no? Ustedes se acuerdan. Pues también él se agradece que hayamos visto su video, también está muy contento, también le deseo muchos éxitos en todos sus proyectos, tanto a Bubaceta y a él, y espero que sigan adelante con su carrera artística. Ahora sí, voy a leer un poquito de su biografía y luego nos vamos a ver el vídeo. Dice, Víctor Jara Martínez, La Quiriquina, San Ignacio, 1932, Santiago, 1973, cantautor chileno, fue también director teatral, investigador del folclore y de los instrumentos indígenas, actor, dramaturgo, libretista, pero alcanzó la mayor trascendencia como compositor y cantante popular. Ustedes todo lo que sepan con respecto a Víctor Jara, comenten en la caja de comentarios. Ahora sí nos vamos a ver el vídeo. El video titula El derecho de vivir en paz, Víctor Jara, subtitulado. En quechua sería Chicago Kausay Qhasikaypaj. Eso es lo que vamos a escuchar y, como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes, todo lo que entiendan, sientan o todo lo que sepan con respecto al artista, comenten en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasi riqsinkichis chay kay takikunata chaskista apachimuwaychis. Mas riqsinkichis chay ñawirinkichis kay wawqes chilenos qillqarimunqanku chaskista chayta yachanaykichispaq ñawirinkichisman. Kunan qallarina qhawayta kay video. El derecho de vivir en paz, Víctor Jara. El derecho de vivir, poeta Ho Chi Minh, que golpea de Vietnam a toda la humanidad. Ningún cañón borrará el surco de tu arrozal, el derecho de vivir en paz. Es una canción claramente de protesta, ¿no? Está hablando más o menos sobre lo que pasó en Vietnam hace muchos años cuando invadió Estados Unidos, cuando pisotearon los derechos de muchas personas, como hoy en día siguen haciendo en muchos lugares, porque siempre quieren dominar, quieren ser dueños de todo. Y es por eso que yo digo importante, la sociedad tiene que unirse para que no pase eso. Pero para esa época la gente pues estaba adormilada, porque como hoy en día siguen adormilados muchos, muchos estamos buscando información, muchas cosas para abrir nuestra mente y buscar una solución, pero muchos están en el limbo, colgaditos, viviendo, pero cuando hay un problema recién empiezan a hacer cosas, pero no es así, ¿no? Es sobre eso que trata, porque en la misma canción lo dice, ¿no? Es muy doloroso que un artista de otro país exprese su sentir, pero también podemos esta canción hoy en día usarlo porque siguen pasando muchas cosas. Y eso nos tiene que hacer pensar a nosotros de que tenemos que hacer algo para que no pase en nuestro país, ¿no? En toda Sudamérica, Centroamérica y en toda América en sí. Pero lamentablemente hay siempre gente que se cree más superior que los demás, pero para que no pase eso, pues hay que amueblar la cabeza, ¿no? Noqa nini llaqtamasis imaynatachus kay taki protesta nikun, imaynatachus rimamunku kallpawan niman, imarayku kay suyu Vietnampi nisunman, paykuna imaynatachus kay wayk'anakunku atinniykuwan kay suyu Estados Unidos nisunman. Paykuna rirqanku chay chika karuman wañuchik runata. Chayman hinataq kay taki runa wak suyumanta, mana ni chay suyupipis karqachu kawsaynin karqa kay suyu Chile. Chayman hina pay takirikun imaynatachus t'ukusqanta. Paynin noqayku runa hina kawsanayku tiyan qhasi kaypaq, qhasi kawsaypaq niman. Chayman hina pay kay takiyta takirimun t'ukunanchispaq. Noqanchis tantakunanchis tiyan wak kawsay mask'anapaq. Mana suyananchischu tiyan kay gobierno imaynatachus ruwanqa, mana. Noqanchis wak hinata tantakunanchis tiyan sumaq kawsay mask'anapaq. Chayman hina ñawpaqman kunan qhawarinallapuni kay videota. Indochina es el lugar más allá del ancho mar, donde revientan la flor con genocidio y napalm. La luna es una explosión que funde todo el clamor, el derecho de vivir en paz. Todos queremos vivir en paz, no solamente un país, yo creo que todo el planeta anhela vivir en paz. Tenemos que buscar un modo de hacer eso. Yo no puedo dar mis ideas en este tipo de canciones tanto porque me he dado cuenta que lo bloquean por eso, por muchas cosas que digo. Pero en el otro canal hay un tema que se va a hablar de política y algo, porque un video me sugirieron y ahí sí expresaré algo de las ideas que tengo para un cambio. Quizás ustedes digan sí, no, pero hay que decirlas de algún modo para que la gente cambie también y dé ideas, ¿no? Eso es lo que puedo decir. Llaqtamasis tukuy runas munanchis kay kawsaypi kay kawsay qhasita nispa, imaraykum si mana chay qhasi kawsay kanman chayri tukuy tinkullasunman maqanallasunman chay kawsay mask'aspaqa nuqanchis t'ukurinanchis tiyan uj yachay mask'ananchis tiyan tukuy hina qhasi kay kawsanapaq mana tinkunapaq ma chayta ruwasun chayri mana kusachu kanqa. Chantapis nini ma anchata parlaymanchu chaymanta kay videospi imarayku chayraykus bloqueawanku noqa t'ukurini chayrayku sapa kuti hina parlaqtiy ñapis chay videos bloquean. Uj canalpi wicharichimusaq uj video chaypi parlarisaq imaynatachus t'ukuni ichapis qankuna ninkichisman ari hina kanman ma hina kanman chayta niyman kunan qhawarinallapuni. También, según yo me acuerdo, después de la Segunda Guerra Mundial, de parte de Asia, hubo mucha inmigración al lado de América. Y en ese transcurso, para llegar a Estados Unidos, lo que hicieron es pasar por Perú, por esa ruta, ¿no? Quedarse un tiempo y luego querer ir a Estados Unidos. Pero muchos de los japoneses, o sea, tanto, no voy a decir exactamente, pero voy a decir de los hermanos asiáticos que emigraron, se quedaron en Perú, en Bolivia y en algunas partes de América. Justamente porque no había nada para comer en sus países, ¿no? Y desde entonces hay descendientes ya, tanto japoneses, o sea, ¿para qué voy a decir japoneses solamente? Diré asiáticos en general, en Sudamérica. Y es muy importante también que tengan en cuenta ustedes que muchos hermanos de otros países, con la devaluación de sus monedas, han emigrado a otros países. Recíbanlos con cariño. Es evidente que tanto buena y mala gente hay en todos los países. Vendrán, pero no todos son iguales. ¿Por qué les digo que los reciban bien? Porque la tortilla se les puede dar la vuelta si ustedes actúan mal. Porque muchas veces, un ejemplo voy a dar. Muchos de mis hermanos que hemos emigrado a este lado, a Europa, hace muchos años también Europa emigraron a Sudamérica. Si el trato iba a ser mal, yo creo que el trato de esta emigración que hemos hecho aquí a España también sería mal. Solamente que nosotros estamos viviendo porque nos hemos habituado a sus leyes y a sus normas. Es lo mismo que cada persona que emigra tiene que hacer, pero aquella persona que vive, que es de esa ciudad, tiene que recibir bien. No traten con indiferencia ni tampoco traten de humillar porque su expresión o sus modismos de hablar sean diferentes. Aprendan, conózcanse, empaticen, eso es lo importante. Es una forma de vivir en paz también. Yo sé que muchos dicen vienen a quitarnos nuestros trabajos. No, vienen a hacer trabajos que quizás ustedes no quieren hacer. Como nosotros aquí en España, muchos de los hermanos de Sudamérica hacemos lo mismo. Eso también tienen que ponerse a pensar. Noqa nini llaqtamasis. Wayk'anaku karqa, segundo wayk'anakuy karqa unay kay Asiapi, imaynatachus Estados Unidos chaypi bombaschu choqarqa chay llaqtaman. Chayman hina chay runamasinchis Asiaman hamunku, kay Estados Unidosman hamunanku karqa. Chayman niraj chayashajtinku rirqankuraj Perú, Bolivia, chaykunaspiraj qhipakurqanku. Imarayku mana migración controlasqa karqa? Imarayku pichus hap'iq kanku, esclavosta hina hisk'aq kanku. Chayraykus chaypi qhipakurqanku. Chaymantapacha tiyan descendientes, saphisnin nisunman, asiáticos chay pachamantapacha paykunapis llank'anku llaqtanchispi. Chayraykus nini, tukuy laya suyusman ñuqanchispis rinchis. Chay rispataq llank'amunchis, chay rispataq sapa llaqtaman sumaq kawsay mask'anchis. Chantapis ñuqanchis may llaqtamanchus rinchis, yachananchis tiyan valores, respetos, normas, tukuy ima tiyan. Chayta respetananchis tiyan sumaq kawsay kananpaq. Si ñuqanchis suwasun, tukuy ima ruwasun, mana qhasi kawsay kanqachu, maqanakunallapuni, tinkunallapuni kanqa. Chayraykus niykichis, qankuna ichapis llaqtaykichisman hamushanku wakin runamasisninchis, qankuna hap'ikuychis sumaqta. Arí, tiyan sumaq runa, mana sumaq runa. Tukuy suyuspi tiyan, ma tukuychu hina. Chaymanta hap'ikunkichismi chayman hina sumaq kawsay mask'anallataq, ama maqanakuychischu. Imarayku paykuna hamunqanku llank'aq, ima llank'aypi qankuna ma munankichis llank'ay, chay llank'aykunaspi paykuna llank'anqanku. Kunan qhawarina. Indochina es el lugar más allá del ancho mar, donde revientan la flor con genocidio y napalm. La luna es una explosión que funde todo el clamor, el derecho de vivir en paz. Tío Jo, nuestra canción es fuego de puro amor, es palomo, palomar, olivo del olivar, es el canto universal, cadena que hará triunfar el derecho de vivir en paz. Cadena para triunfar el derecho de vivir, eso es lo que tenemos que hacer, una cadena, ¿no? Es muy duro leer estas canciones, tantos años que tiene. Es más, tiene más años que yo. Y lo que me hace pensar es que no hemos cambiado casi nada, porque quizás no nos estamos matando con armas, con balas, pero nos estamos matando con miradas, con odio, con rencor, con tantas cosas. Seguimos en guerra. Seguimos en competencia, porque nos meten en la cabeza de que tenemos que aparentar ser algo que no somos para lograr un éxito. Un éxito que quizás pasamos por encima de los demás seres. Es por eso muy importante que cuando ustedes quieran hacer algo, quieran ganar mucho dinero. Yo no estoy diciendo que es malo ganar dinero. Lo que estoy diciendo es que es malo el proceso para ganar el dinero. Muchas personas no respetan la vida, pasan por encima, engañan, matan, traicionan, hacen de todo y lastiman familias enteras por lograr su meta. Eso no lo hagan. Que la meta sea limpia, su éxito sea limpio, así durará. Pero muchas veces otros no hacen eso y su éxito a veces no dura mucho tiempo porque no ha sido limpio. Y es por eso importante que cuando caminen en ese camino de buscar el éxito, se Miren quién está al lado de ustedes, quién está debajo de ustedes o delante de ustedes o arriba de ustedes, para que cuando caminen no pisoteen y cuando estén al lado vean si les están acompañando las personas correctas y miren arriba si Dios les está bendiciendo, porque todos, aunque me digan que no, todos creen en el Supremo, sean de la religión que sea. Eso es lo único que puedo decir. Es que es muy fuerte la canción. Noqa nini llajta masis, kay takisuna imaynatachus takimun chay chhika unay. Noqa t'ukurichiwan kay hinata pay takimun sumaq qhasi kawsaypaq kananpaq. Noqanchistaq siqa tinkusanchis. Mana ichapis mana armasman wañuchikusanchischu, mana. Imayna tinkusanchis, qhawakunchis millayta, chejninakunchis, ch'ajwanchis, manataq apanakunchischu waj runas waj llajtasmanta, chejninakunchis, chay siguillapuni tinkusanchis. Machay kanapaqqa noqanchis t'ukurinanchis tiyan. Qhasi kawsay kananpaq qhawarinanchis tiyan sumaqta imaynachus runa masinchis chayman hina parlarikunapaq tukuy ima. Arí, niykichisña saqra runas tiyan, arí, chayman hina ña sumaq qhawariychis. Hinallatataq niykichis, qankuna qhapaq runas kay munankichis chay kankichisman, mana chay malchu niyman, mana saqrachu chayqa, kankichisman. Imaynata, amataq sarunkichismanchu runa masisniykichista, amataq waqachinkichismanchu, amataq wañuchinkichismanchu. Chayman hina, arí, qolqeykichis sumaq kanqa. Qankuna runa masiykichis sarunkichis, chaychu wañuchinkichis tukuy ima. Chay qolqe uj ratulla yachankichis, chanta carcelman rinkichis. Chayta t'ukurinaykichis tiyan. Qankuna qhawarinaykichis pichus lloq'e makiykichis, kay paña y lloq'e makiykichis pichus, pi runachus qankunawan puririsan. Uraykichispa pichus kasan o pataykichis pichus kasan. Imarayku purinaykichispa sumaqta, ichapis thaskirimunaykichis, qhawarinaykichis tiyan, mana sarunaykichispaq runa masiykichista. Laduykichis qhawarikunaykichis pichus qankunawan khuska pichus puririsan chayta, patatata qhawarinaykichis tiyan, Dios imaynatachus qhawamusasunkichis chayta, kay wiraqocha nispa, imaynatachus qhawarimusasun. Chayta t'ukurinaykichis tiyan, qhapaq kay munankichis chayqa. Mana sumaq ruwankichis chay qhasilla, may chhika qolqetapis hap'inkichisman uj ratulla, mana tukuy kawsaykichispaqchu. Chayta niriman, kunan tukuchina qhawayta. Es el canto universal, cadena que hará triunfar el derecho de vivir en paz. El derecho de vivir en paz. Bueno, gente, no sé qué ustedes piensan, opinen con respecto a la canción en la caja de comentarios. Yo ya lo que siento y puedo hablar mucho más de este tema. A mí me gusta mucho hablar de estas cosas, pero ya saben, no puedo pasarme más de los 30 minutos. Normalmente me paso, pero espero que lo vean. Como siempre voy a dejar el link de Víctor Jara de su canal para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir disfrutando de Víctor Jara también. Y pidan sus canciones preferidas, ya estamos por el mes de noviembre, imagínense con las sugerencias dadas ya las fechas. Y vamos a seguir disfrutando y aprendiendo de las canciones de los artistas, de los artistas que cantan, que son la voz del pueblo, como se puede decir, ¿no? Aquellas voces que nos hacen despertar, nos dan una sacudida y es necesario tener esa sacudida para poder pensar. Noqa nini llajta masis kay qhawarikunchis tukun. Tukukun kay takiy, chayman hina noqa saqesaq kay link canalniman qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, chaskita hina qharimunaykichispaq, chaskita hina tukuy laya redes sociales niykichisman apachinaykichispaq, chayman hina yanapasun kay takiy runatapis. Manaña pay kawsanchu, pichus kawsan wawasnin, ñitusnin chaykunapaq. Chantapis ima takiytachus qankuna mañamuy munankichis, imarayku kay Ayamarka killapiña kasanchis chay reacciones qhawarinapaq, tukusanchisña watata. Chantapis nini qankuna, chantapis nini ima qankuna imatachus t'ukunkichis chayta qhalqarimunchis chay kay videomanta. Kunan kay kamalla allin pachi llaqtamasi waj videokama.